chang 16 ma pat a chun hin simsung kate. Galatia bung 5 chang 16. Keima vangin, keima vangin Lhagaovin chonun kati ahi. Chutile tahsa phe lam lungtup chu subulhit lou ding nahiuve. Ijeh inem itile tahsa phe lam lungtup chu Lhagao douna ahi, Lhagao tup tahsa phe lam douna ahi. Chutia chu nanghon nalunggot bang u chu nabol louna diuva, hiteni chu kidou uva ahi lhon e. Ahin nangho Lhagao pui nahiu vangle dan thunoiya umlouva nahiuve. Chule tahsa phe lam thilbol chengse vang chu akilange. Hichu jonthanhoi, thenlou, hu, milim hou, doichoi, kidou, kinah, kimil, kimitthip, lunghan, loitumsen, kilangkhen, kibungkhen, kithangset, jukham, eltol golnop bol, chule chutobang adang dang jong chu ahi. Hichanga chu masanga kahilchah bang uva chu amasanga kahilchah masa nahiuve. Chutobanga chonho chun Pathen gam alo lou diu ahi. Pathen in athu isimdoh nau thatah in bonchauva dingin phatthei boh peh uhen. Lhagaova mihem ipi dinga tulai kalhasam e, kahatmo e iti jiu ham iti tengle, Pathen a kona halthahna ichan ho ituh det ji lou jeh u ahi ti kaseidoh nomin. Tunia jong athatah a lungthima cholipna, cholona, Pakai Pathen eilungset uvin, Evangelist Jangkholam jong hungin, keima tah in jong kaphatchompi in, ilah uva phatchompi tamtah um diu katahsan in, Pakai angsunga thulhuhna sem jong um diu katahsan in, hiche ituh det uva, lhakang louva ituh det jing uva le hiche kipana, hiche chun eiumpi jing diu ahi. Mihem in Lhagaova ilhahsam jiu, Pathen in halna eipeh lou u ahipon, halna einapeh pau banga chu hinkho iman lou le ituh chah lou jeh uva hi halna hin eidalhah jiu ahi e. Tua Bible chang isimdoh chu tahsa phe natoh toh Lhagao natoh hi ahung kidou dan le ache dan hi asei ahin, Christian hinkhoa hi thil tampi hi, he jong leu hen, kihil jong leu hen, tahsa phe hin ichan gei ham khat na Lhagao natoh hi asuboi e tipa hi Christian hinkhoa hi ihet jou lou uva ahile vang chun, Pathen thugil tahtah he jong leu hen, itahsa pheu hi melmapa lah a melma lenpen chu koi ham, Satan ahipoi sopite ho. Namelma le kamelma lenpen hi katahsa kati bah ahi ti sumil poute. Avelin sei kit inge. Namelma lenpen natahsa nati bah ahi, naphe hi ahi. Kidoupi dinga Pathen eipeh u, melma gal le tola gel ding tina hipon, Lhagaova ipah ding banga ipah theilou nau, imelmau akhatna hi Satan ahipon, itahsa pheu ahi ti sumil poute. Chang 16 chu achomlam tah in hin sei inge kati, keima vangin Lhagaovin chonun kati ahi ti chu. Pathen thu a hi kisemthahna inei theina diuva Lhagaova ichon diu sopite ho. Lhagaova chon chu ipi ham? Pathen thu toh kitoh a chonna chu ahi tin la jing u hitin. Hitin aseipon ahi. Sopite ho, tahsa phe lam lungtup chu subulhit hih un. Chutile Lhagaova nachon thei diu ahi atilou chu. Eiho kihilna chu, hiche chu bol hih tang, hiche chu ne hih tang, hiche chu don hih tang, chutile hitia naum thei ding ahi. Hiche chu ngol masa tang, chutile Lhagaova nahal ding ahi. Hiche chu ngol masa lang dalha masa tang, chutile natao jou ding ahi. Bible nasim jou ding ahi ti chu mihem eiho kihilna ahi chu. Hijongle Bible in ipi asei jam? Lhagaovin chon masa uvin chutile hiche chu dalha jou theina tha nanei diu ahi ti Pathen in athu phatthei boh peh uhen. Kipan taote kipat uva Pathen thu a hi hahsa jongle Bible simna hen, taona hijongle pan la popo tang langa ipi addiction ham. Chet lumum kahepoi, chondih louna kahepoi, ipi hijongle dalha jou theina chu Lhagaova chonna chun eipeh diu ahibouve. Sena chun dalha jou, dalha masatna chun thilpha bol jouna eipeh diu ahipon. Lhagaova chon masatna chun setna chu dalha jouna tha eipeh diu ahi jo bouve na. Miting pon asei, Lhagaovin chon masa uvin ati chu. Chutile tahsa phe lam lungtup chu subulhit lou ding nahiuve ati. Hiche chu ahina noi chu tahsa phe natoh ho hi ati tengle mihem lunggel ngaito ngaichat ho asei chu. Hiho jouse a ichon tengle Lhagao Theng hin mun anei ji poi ati ne chom kima sei dinga chu. Anoi langa hin tahsa phe natoh 16 ahin sei e. Hiche hi alangkhat na lah dinga Satan kot 16 ti thei ahi. Satan natoh kiphonna dinga kot 16. China mial chu ti ong. Hiche chu ipi ham tile jon thanhoi, thenlou hu, milim hou, doichoi, kidou, kinah, kinel, kimitthip, lunghan, loitum sem, kilangkhin, kibungkhen, jukham, eltol, golnop bol, hiche jouse hi Satan in na ahin tohna dinga kot ahi. Hiche kot hi itahsa chung uva hi 16 jen um ahi sopite ho. Satan kot 16 pu ahiuve. Sumil poute. Satan kot 16 pu ahiuve. Tun Pathen cha hi jeng jongle Satan kot kahonpeh thei ahi, sopite ho. Ajeh chu tahsa peh a hing nalai kahi jeh a chu. Hiche jouse hi, amasapen a jon thanhoi, thenlou hu te khat khat in ahin sei, hiche tahsa peh natoh hi khat penpen nahon ahile, Satan chun asunga mihem hi athunun a, apuiset thei ahi. In hi alhangpi a kot, malang kot umin, nunglang kot umin, window kot ume. Window a chu melmapa lutna le kotpi jong chu athu thu. Kot chalanga lut jongle athu thu ahi banga chu. Hiche tahsa peh natoh jouse kot ihon uva ahile sopite ho, Satan in ichung uva tha anei tai ti isuhmil lou diu ahi. Galatia bung 5 chang 9 chu sim a le, chol themkhat cha in changbong lum apumpi a pomsah ji ahi, ti ahi. Chol neocha khat in changbong lum hi, changbong khu adih dan khu hita khu, changlha khu lhomcha hijongle, chol neocha khat khu akilha ahile, hiche changbong chu tamtah lentah apha thei e, ati chu, apomsah thei e, ati chu. Setna neocha hin, setna neocha hin ihinkho hi lentah apuiset thei e, ati na chu. Na chu chol themkhat chan kiveng taute sopite ho. Ikam uva thuse neocha isei ho, eihon imacha igel lou u. Thil neocha cha ho hi eihon imacha igel lou jongle, chol themkhat cha chun changbong lum hi oltah in pomsah jiu, Pathen a dinga thet umtah eiso jiu ahi, ti ahi. Hiche tahsa phe natoh ho hi sopite ho, anop dan, anop dan hi achom cheh ahi. Anop dan chom cheh ahi. Jukham jong hi a pleasure tiu te sappao a chu anop dan, enjoyable, anop dan jat chom chu. Ju in dona hung kham khu asei ji bei hile. Anop dan khu. Lungkhamna mama umlou ahi. Kichat jong kinei lou ahi. Anopna jat chom ahi. Jon thannoina jong khu anop dan khu ajat chom bele ahi. Mi toh kinel jong khu anop dan jat chom bele ahi sopite ho. Eihon kinel kina ho hi tahsa phe ngaichatna igel lou u chu. Hijongle Bible in James bung 4 chu sim leu hen, nalah uva kidou kinahna hi hoiya kon ham ti chu. Ajung chu natahsa phe ngaichatna ho chu kina ahi ti chu. Kinel kina jong hi ngaichat, phe ngaichat lust khat hi chu. Na chu mi toh kinel tah nop ma nop chu. Mi toh kina tah anop dan hi jai kidalha lel hi chu. Sopite ho, jukham eltol golnop khamthei ho bou tahsa nopsah gel pou te, kinel kina, kilangkhin kiletsah, mi toh kibungkhenna, kitumsahna, kichihsahna jong hi phe ngaichatna very anop ma nom hi chu. Hijeh a hi kidalha jou lou chu. Hijeh a chu Colossa bung 3 a chu, hiho jouse chu thisah gam un ahin tina ahi. Pathen cha hi soh kei jouve. Hilai a hi thisah un tia ahil ho hi koi ho ham iti le, nang le kei tobang a houbung mite koma Paul in asei hi chu. Pathen cha hi soh kei u, hijongle lhagao va chapang ahi jeh uva chu akibulphu det ding dan u chu ahile bou chu me. Galatia jong nang le kei banga houbung mite, pengthah chate, Pathen chate ho hi chu me. Hijeh a chu ahil banga nang le kei jong Pathen cha ihinauva, Pathen thu a hi lhagao kal ison ding na eikihil uvin lau te. Thisah gam un ti chu. Thil khat chu athina dinga chu ipi ngai ham sopite ho? Tha ngai hi chu. Na tha lou chu thi thei lou chu. Na tha lou chu thi thei lou chu. Tuni khoa hi kiletsahna ihin jiu, setna khat ijah uva le setna ilethuh pai jiu, tahsa phe natoh a ichon chon jiu va lhagao hi jalen tah na toh thei lou chu o. Iti thisah ding ham? Rome a chu kichen tah in ahin sei je. Hin phodoh da tang kate. Rome bung 8 chang 13 a chu ipi sei ham? Nangho tahsa lamdan a nachon u le ati chu. Hilai a hi tahsa natoh cheng si chu ahin sei ta chu la na. Rome a jong ahin sei kit chu. Tahsa lamdan a nachon u le ati chu. Chon ihet chu la na, bol jing jing, chon jiji ding, dalha lungheina umlouva, hinpi khat ama khu, miphun ilou le, mi hehset hatna hi ahin dan khu ti khu, achonna khat hita chu. Na chu nachon jing uva le ti chu, ti tahsa phe natoh, hicheng sia khat penpen chu nahinpi jing jing ahile, nathi teitei ding ti chu. Ithi diu, lhagao a ithi diu chu seina chu. Abana chu ipi sei ham? Amavang lhagao va ati chu. Lhagao khu sim leu chu L, alen pa capital letter kisun chu, chu khu Pathen Lhagao seina ahi chu. Bible a Lhagao kijihna mun tampi umin, mihem lhagao jih teng le L aneo pa ajih a, Pathen Lhagao hi teng le L alen pa ajih chu, chu Pathen Lhagao seina chu. Lhagao a tahsa natoh chengse natha vang ule ati chu. Colossa bung 3 a chu thisan ati chu. Thisa theina dinga chu tha ngai ahi chu. Ipi ti tha ding ham? Lhagao a tahsa natoh chengse chu natha vang ule nahin ding uve ti chu. Tha iti teng le chun, ichunga hi phe ngaichatna chun tohdoh nomna nei teng le, cross a ithinau chu igeldoh uva, itoh muso lou ding u. Kei hi athi kahitai tia ikipeh lhah pau chu ithanau hi chu. Mihem thahatna hi chonsetna kithat theilou chu. Mihem thahatna hi ikiletsah nau kithat theilou chu. Mihem thahatna hi ijon thanhoi nau kithat theilou chu. Mihem thahatna hi tahsa phe natoh kisun jouse mihem in kithat theilou jeh chu. Lhagao va ati chu. Tha ding. Tahsa phe hi chonset ngaichat thana ding ahi, sopite ho. Na. Thil khat chu itha ding a amun ngai hi chu, amun na. Amun umlou a thil kithat theilou chu. Gancha khat itha ding jongle mun khat a natha ngai chu. Chonsetna chu hoiya natha ding? Tahsa chunga tha ding chu. Itohdoh lou teng le thi ta chu. Sappao a khu sim leu chun Rome bung 8 chang 13 khu, "If you continually," ati chu, natha jingjeng uva ahile nitina atina ahi. Nitina natha jingjeng ule ati chu. Itohdoh lou uva, ikiphal theng jing uva le Lhagao Theng ahin tha ding chu. Eiho ikiphal ji lou jeh uva Lhagao Theng na atoh thei ji lou. Ina chu itahsa phe natoh Pakai Lhagao Theng, hin than in Pakai nathu a nasei bangin. Lhagao a tahsa natoh chengse natha vang ule nahin ding un tia nasei bangin. Tunin jong Pakai, keima tahsa phe natoh subulhitna ding kot lentang kihong jongle Lhagao Theng hin that jengin, o katoh muso lou ding ti chu ikilhan nau khat hung hi ding ahi. Na chu tahsa phe natoh pa hi sopite ho, ihin jo thei teng leu na, Lhagao a jalen tah a hinkho iman thei diu ahi. Tun nikho Lhagao a kahat hi e, kalhasam e, kataona boi hiti kate ti ho hi, tahsa phe natoh a hi, iha hin behseh uva Lhagao jalen thei lou ahi. Israel te chu Egypt gam a um lai uva chu van Pathen in Mosi ahin manchah a, jalen tah a Pathen hou dinga hi kouna hung chang u ahi. Pathen hou dinga kouna hung chang u ahi. Pathen in Israel te chu Egypt gam dalha Pathen jalen tah a hou dinga kouna chan u ahi. Egypt a lengpa Pharaoh hin aphal lou chu, a-it chu. Israel te jong chu Egypt noiya aum jing laiseh uva chu Pathen jong jalen tah a hou thei lou, Pakai maicham jong sem thei lou u ahi. Ihet soh kei diu ahi na. Ahahsatna soh a tan nau chu ahi. Tuni kho hi ipi dinga Egypt Pharaoh chun Israel chu alhadoh nom lou ham? Ajeh chu Israel chu Egypt a dinga, Pharaoh dinga aphatna phatchom hi chu soh a aman hi chu. Tuni kho ilei tahsa pheu Egypt in ngaito te sopite ho. Ilei tahsa pheu hi Pharaoh in ngaito te sopite ho. Na Israel, na lhagao in jalen tah a Pathen ahou theina dinga nalei tahsa pheu naban ahi, nasuhboi ahi, na-it ahi. Lhagao a nahung chon a jalen tah a Pathen nahou tengle natahsa phei ngaichatna nachan ta chu la. Nadu nangol ta chu la. Naneh nom naneh to talou chu la. Nache nomna nache talou chu la. Natahsa phei chu nom talou chu. Israel chun Egypt adalhah ngenge le Pharaoh chu amana mang hi chu. Ajeh chu akhut noiya Israel akoi jing laisea chu Egypt in adei angaichan chu atohsah ahi. Ilhagao Israel jong hin jalen tah a Pathen ahou nom e sopite ho. Ahinla Pharaoh in a-it banga chu itahsa pheu hin ei-it u ahi. Hijongle itahsa pheu ngaichatna ithi tengleu Israel in jalen tah a Pathen ahou thei banga chu ilhagao jong ahou thei ding ahi ti sumil pou te. Na chu eima kingaitomna chu ahung lut in ahung poimo na ahi. Ipi dinga itahsa phei hin lhagao thu momo hi agel lou. Agel lou se louva, lhagao natoh chu tahsa phei dinga douna ahi ati jeng chu o. Kidou hon jeng ahi chi. Kikal jeng ahi ti sumil pou te. Hiche a kidou teni ilunggut banga ichonna lou na diuva teni kidel jeng ahi ti chu o. Na chu Ipi dinga itahsa phe hin lhagao thu akhohsah lou ham tile, sopite ho, ilhagao vana che ding ahin, itahsa vana che ding hilou jeh a chu akel lou hi jeng hi chu. Naphatchom louna dinga nakikum nom lou ding ahi na. Lhagao hin vangam ajot tengle leiset tahsa phe adalhah ding chu. Na chu natahsa phe leiya kile ding ahi jeh a chu leiset thil angai ahi. Nalhagao ding chu khohsah naisai ponte. Hijeh chun nalhagao lungthim in nalhagao nangma ding kikhohsah in na. Hiche chu poimo ahi. Rom bung 8 na asei banga chu tahsa phe ngaicha chu itahsa chung uva tha ngai chu. Itahsa chung hi maicham, Pakai maicham ahi ngai chu. Maicham muna chu ipi kibol ham sopite ho, mei kiti ahi. Kitepna lui a chu mei sehseh a kiti poi, thing kikoi ahi. Thing sehseh a kikoi poi, achunga chu gan hinna hi kitoh ahi. Hichea chu hung kihal vam teng le agim namtui a chu van Pathen lunglhai a phatthei ahin boh ji ahi. Ileiset u maicham a hi ipi athi ngai jam, ihinnau athi ngai ji. Van lhagao mei a hi ihinnau hal thei ngam tile agim namtui a chu Pakai lunglhai ding ahi. Maicham chu chu ahi sopite ho. Tuni khoa hi Pakai maicham a itao teng le Pakai maicham in angeh chu ipi ham, ihinnau hi hal vam a um ding angeh ahi. Ikilehsah nau hal vam a um teng le anam a chu Pakai lunglhai ding ahi. Igilou nau hal vam a um teng le Pakai lunglhai ding ahi sopite ho. Van lhagao meikong isung uva umsa hi hal ding ahol ahi. Pakai lhagao in hal ding ahol ahi. Ipi louva le ahal thei lou ding ahi. Pakai in tuni khoa hi ihinnau hi, igilou nau pa hi nitina isun lhah uva ithisah jing diu chu angeh ahi. Aban chu sim leu hen, 14 a chu, hiche hi thatah a keiman jong lunggil a kahin hechen deuvin, Pathen kathangvah in, kitilkhouna nasatah in eipen. Abana asei thucheng hi. Ajeh chu Pathen lhagao kaihoi a um ho chengse chu Pathen chate ahiuve, chu Pathen in thu phatthei boh piu hen. Hiche hi ngaito leu hen lhangpi a, Pathen in apuihoite chu Pathen chate tia, ngaitona khat na hi imo hetthem tho dan in akilang, ken jong hiti chun kana gel e. Ahi, Pathen lhagao kaihoi a um ho chu Pathen chate ahi nai. Hijongle koi ho chu Pathen lhagao kaihoi a um ho chengse ham tile, 13 in asei jui ho chu lhagao kaihoi ho ahi chu. 13 chun ipi asei jam? Nitina lhagao theng in atahsa phe ngaichatna, itahsa chung uva atha ji teng le, ama kingaitom ho chu Pathen lhagao kaihoi ho ahi atina ahi chu me. 14 chu 13 in ahilchen ahi. 13 a chu lhagao a tahsa natoh chengse, natha jing jeng uva le nahin ding u ahi ti chu. Alhagao a tahsa natoh chengse, thasah jing ho chu 14 in asei Pathen lhagao kaihoi a um ho chu ahiuve. Pathen thangvah in um hen. Ihet thei uva. Itahsa chung uva hi Pathen lhagao uva hi iphe ngaichat nau, tahsa phe ngaichat in kisei ho jouse chu. Itha jing, itha jing, itha jing teng le chu Pathen lhagao kaihoi a um ho ahi tina joh ahi chu. Pathen chate jouse Pathen lhagao kaihoi ahi ati lou chu. Sopite ho, cha ihina uva hi pa lungdei imolso diu ahipoi. Mi chate jousen apa lung alhaisah jou lou chu. Chate jousen anu lung lhaisah jou lou chu. Tuni khoa minu mipa chasah, kasah, chate ijat um hitam na. Cha ihina uva hi Pathen ilunglhaisah jou diu hipon, cha ihina uva vangam ikai diu hipoi sopite ho. Mipa in ahil hil jeng, apho apho jeng cha aumin akhatna. Mipa in akaihoi chate aume, ni um ahi sopite ho. Tahsa lama jong, lhagao lama jong tuni khoa hi Pathen lhagao vin aho, apho pho jeng, ahil hil jeng, akou kou jeng Pathen chate aumin, nitina aphe ngaichatna thi jeng, lhagao theng akaihoi Pathen chate aume, hoijo chu ihiuvam ti ikilhen u ngai jin ahi. Tuni khoa Pathen lhagao vin apho pho jeng, ahil hil jeng, Pathen chate ihiuva le vang sopite ho ahamse ihi diu ahi. Henge alangkhat na chu eipho nau, eihil nau chu ikisan uva le nunnom ihi diu ahi. Tuni a jong hetthei a kilang hila, khosunga jong hoilai mun hijongle, cha ihinau pa hi na, pa lungdei hi imolso jou diu hilou chu. Cha ihinauva hi vangam ikai diu hipoi sopite ho. Pengthahna hi vangam kai jeng ding kigel pou te, ticket ahipoi. Tuni khoa chate tampi jong, anu le pa kasah a, anu le pa lunghemsah cha tampi um chu la. Cha hi mina chu nu le pa kipasah jeng thei hilou chu. Cha hina chu thununna ngai hi chu. Thununna kiti teng le minu mipan ama deipa chu cha chu apui chu. Chate hin ama hina apa ajui hilouvin, minu mipan jong hitin nung o boi ati le, eia dinga hah jongle, Ahi e hepa, iti a, inop pa chu na, eima a, kiletsahna dan a, lung kitelna, athi a, ipa thu a, inunna pa chu thununna ahi chu o. Na chu Pathen Lhagao kaihoi a um ho chengse chu ti chu, itobang ho chu akaihoi ham tile. Pakai, ahi e, mi kiletsah kahi bouve, mi jong kahi bouve, mi jel kahi bouve, Pakai. Hijongle nei ngaidam in kanung kahi je, nathu in neipui in Pakai. Kipe lha jing te chu Pathen Lhagao kaihoi chate hi chu sopite ho. Hiche kichu u te. Na chu Pathen Lhagao kaihoi kiti hi thil dai hilou, thununna noi ahi. Thununna noi a um ahi. Thisa gam un hiche ho chu tina chu Colossia bung 3 chang 5 chu imu diu ahi. Hiche ho hi Bible chang lungchin a isim uva ahi tengle, ihet tengle hin hiche ho hin ol ol a Pathen thun jong, Pathen Lhagao in jong aphat dungjui hin houpi nau min tin, Rom bung 8 chang 13, 14 ahi, tua isei u chu. Nakipeh lhahna gam chan a bou Pathen in napui ding sopite ho. Avel in sei kit inge. Nakiphal thengna gam chan a bou Pathen in napui ding. Natahsanna gam chan a bou Pathen in napui ding. Nakiphal thengna gam chan a bou Lhagao thu in namu ding. Nakiphal thengna gam chan a, nakiphal theng jing laisea Pathen in napui, napui jeng ding. Mihem hina tahsan le nakiphal thengna bei tengle kitang chet ahi. Pathen Lhagao puihoina hi. Kiphal thengna, Pakai a dinga kiphal thengna poimo e, sopite ho. Ikiphal thengna gam chan a bou Pakai in eipui diu ahi. April tu lha hi, Thursday tarik 16 nia, Genesis bung 22 sunga kasim ahi, kasimna devotion, quiet time kaneina ahi, hiche thu hi, kitilkhouna thucheng kamu ahi. Bible isim dan jong sopite ho katilkhou nom e, pen le lekha quiet time book tiu tin, Pathen thu kijih dona nei jute. Kitup tah in na, Bible chang isim tengle Pathen Lhagao in tilkhouna thu hin piu highlight ho jih u tin, hiche chu ngaito u tin, Pathen thuseina phat nachan teng jongle, nute lah, pate lah jongle, hiche chu share bol in na, hing ding ahi. Hiche chu first hand, Pathen thu first hand hichu. Second hand chu ahoi tapoi tina ahipon na. Second hand mi a kona ijah jong chu Lhagao a dinga ipoimo umna chu. Hijongle Pathen thu first hand ijah thei angai je. Na ding chu quiet time angai je. Nakiphal thengna gam chan a bou kapui ding nahi ti hi Pathen thun eihoupi na ahi. Mihem hina kiphal theng ji lou chu, kicha ji chu, kithase ji chu, kichan ngam ji lou chu jongle nachan ngamna chan a Pathen in napui ding ahi sopite ho. Ipu Abraham chu thusim a kona chom tamtah a hin sei inge kating. Isaac in akihalvamna ding thinglom akiput ahi. Na, Isaac in ama akihalvamna ding thinglom akiput ahi. Jesu Christa in ama akikhetbehna ding cross akiput nin ahi. Tuni khoa ni nunga tahsan chate eihon, eima thingpel, kingaitomna eima thina thingpel chu ikiput uva, akhon ni geiya ama nung ijui diu ahi. Kiphal thengna umlou ten Pakai in maban eipui be thei talou ahi sopite ho. Tuni khoa Pakai in eipui jin, neikai jin ti jiuva eiho kiphal lou chu, Lhagao in eipui lou diu chu sopite ho. Pakai aha e, keima hina naha e jongle neipui jin kakiphal le Pakai ti tengle, ikiphal thengna gam chan a bou chu na Pakai in eipui diu chu. Tuni khoa hi, mun, iti sei dam, lou ivah teng leu, ahilouva le, nang pon la hi, lampi ikisem teng le, ivah thengna gam chan a bou kiche thei chu la, iphutna gam chan a bou kiche thei ahi sopite ho. Hibanga chu Lhagao hinkhoa jong hi, Lhagao thununna, Hoinu Touthang in, Pa thununna kathoh lai ahi nati chu. Ipi aseina ham. Amun le amol dungjuiya Pakai in chan dinga thu apeh teng le chan ding, ahoupina nunna chu aseina ahi chu. Na chu ithununna gam chan a Pakai in eipui ding, ithunun lou teng le Pakai in eipui thei ding lou. Hatchungnung, Almighty God, hatchungnung, hatchungnung, ima jouse bol thei hijongle, Lhagao a dan um ahi, Lhagao dan na. Nakiphal lou a le Lhagao in napui thei lou ding. Natahsan lou jongle nadam lou ding. Ijakai bol thei Pathen ahi, hijongle ma nga chu sim tang, atahsan lou jeng thil kidang abol thei tapoi ti chu Jesu Christa in. Alangkhat a gel dinga chu, o Pathen chapa hin, bol thei le kilom chu la ijakai kiti chu. Hijongle Lhagao dan a chu tahsan umlou a chu damna um thei lou chu. Na chu, atahsan lou jeh chun thil kidang abol thei tapoi ti chu. Nasimdoh kha uvem. Jesu natahsan lou le bol thei hi ve tang. Chuchu Lhagao dan ahi. Tahsa lam dan um in, Lhagao dan um in na. Na chu ikiphal thengnau, ikiphal thengna, kiphal thengna umlou tin Pakai in maban eipui thei ji tapouve. Na chu Pakai puina ichan jing theina dinga kiphal angai je. Chan poimo na chan angai je na. Hiche chu ahin. Chuteng le, Pakai a dinga phal iti teng le hin. Hoiche pen hi Pakai dinga kapeh ding bahai, hoiche pen hi kaphal ding bahai ti hi ngaito ngailou. Ngaito ngailou kati dan chu, i focus pen ding hilouvin na. Lhagao Theng aphat dungjuia hiche chu chan o, hiche chu sei hih o, hilai chun che hih o, hiche chu bol hih o ti hi. Nitina tahsan chaten sunggila houpina o inei u hi. Aphat amun dungjuia chan dinga ikikouna chu ichan u ngai je. Ipu Abraham chu ipi chan dinga hung kipe am itile achapa a maicham sem dinga kouna hung chang hi chu. Pathen tahsan lheh jongle hiche chunga thu anung le Pakai maban apui be theilou ding ahi. Hijeh chun Pakai thununna kiti hi, hiche thilpha ahin, thilhoi ahin tia mo abol chop chop jong chu ahipoi. Hiche chunga hi, Abraham chunga hi Pathen in, nachapa Isaac chu maicham a ding hin toh in ati ahin, O Pakai, kachapa khel in kelngoi joh ati lou chu, chapa tile chapa pe ding, kelngoi tile kelngoi pe ding. Tuni khoa hiche atile hiche chu ngai ahi sopite ho. Akhel a thununna adang bol thei hilou chu. Thununna kiti hi na. Hiche chan in tile chan ding ahi. Hiche neokhat keng kakikoi ding, hiche nanga ding ti chu no negotiation, negotiation um theilou chu. Pathen thu ahi. Bol in tile bol ding ahi na, ngailutna. Pathen iginna, ahiloule Pathen ingailutna, teptena ti ding ham, a measure, a shelf life ipi ham na, veute. Pathen iginna hi. Pathen iginna hetna shelf life chu ipi ham itile, i-it penpen pehdohna hin aphotchen ahi, sopite ho. Abraham a dinga achapa it pen chang khat sese Isaac apehdoh chu Pathen ichan a angailutna akhohsah ham ti chu Pathen in ahin hetpeh tan ahi. Chuteng le maicham chunga hi sopite ho. Maicham ga asem kiti hi mi jousen abol thei chu, nom chu. Anom a nom chu. Abraham in jong Genesis bung 22 chu sim le, song ho ahin gol in, maicham khat ahin sem in, thinglom ahin toh in ti gei chu nom hi chu. Nang jong nabol thei ding chu la na, song ga atun a, song chunga chu maicham sem a, maicham chunga chu thinglom ga koi chu nom a nom chu. Thinglom chunga maicham chunga toh ding pa a chung kingam chu lhagao hinkho sopite ho. I maicham chunga ipi natoh am tia chu Pathen ingailutna kingam ding sopite ho. Mi jousen houin ikai thei uve. Mi jousen Pathen thu isei thei uve. Mi jousen Pathen taona imang thei uve. Mi jousen maicham aluidoh thei. Maicham chunga ipi natoh am tia chu i lhagao hinkho kingam ding sopite ho. Abraham in song ahin gol in, song chunga chun thinglom ahin koi. Thinglom chunga chu Pathen in nachapa hin toh tan ati chu a-it penpen. Ijoh ding chacha hi eihon iphal jeh jeh uva ahi sopite ho. Ijoh ding chacha, ingap chacha cha ahi, Pathen ihou jeh uva ahi. O, lhagao a ihal theilou ahi. I-it penpen, ihinna. Inum chu la isei tau chu abul a, tahsa phen natoh ho kahin sei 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 chu anop dan ajeh umlou chu. Kei jong anopna kahet chu. Lunghan jong anop dan asei ji bei hi. Mi toh kinah jong anop dan sei ji bei hi chu. Koi ham alunghang theilou ding ilah uva. Lunghang tah nom a nop chu. Ikinah jongle kinom. Thu khat na kitom a, ikinel jong kha anop dan ajeh sei ji bei hi le. Hiche anom pa chu, i-it pau chu, ihal u ngaito doh ngai hi sopite ho. Pathen a thilpeh hi sopite ho aphatna pha hi, hijongle Pathen in, Pathen a thilpeh hi ihinna peh in ajui ngai jeh na. Pathen a thilpeh hi ihinna peh in ajui ngai. Ajeh chu Pathen a thil ipeh ho, inatoh ho hi vana gou kikhol ihiuvin, hiche nagou chu koin alo ding ham, nahinna napeh lou uva ahile na. Tuni kho hin mun khat na, gamdang khat na hin in kisah in lang, gou kikhol in lang, hilai mun a chu nache lou le nagou chu koin alo ding ham na. Sopite ho, nagou lo ding hi nangma ma nahi. Vana tuni kho a itoh ho hi Pathen amelchih soh kei. Nathohna Pathen amelchih ahi, ahet soh kei ahi. Hijeh chun nahinna jong Pathen a napeh lou le, vana chu nache lou le koin alo ding ham nagou chu na. Hiche chu ahi sopite ho, ana chu. Vana gou ikhol seh ahilouva, gou lo ding in jong kigou te na. Ikigot u ngai chu o. Gou ha khon in kikhol u tiuvin, ahilouva le, gampheng lentah khat kichoh u tin, in kisah u tin, la chu ichen louva le ipi phachom ding ong. Tuni kho a nagou khu nang nalo ngai, nalona dinga chu vangam nakai ngai. Vangam nakaina dinga chu nathununna chu apoimo ahi sopite ho. Hijeh a chu tahsa phen natoh ihina pau athi ngai jeh mun tampi in asei je. Chang chang khat chu amun lha a, ahilouva le aga doh thei poi, ati chu. Ahah penpen ahi sopite ho. Thilpeh anom e, an ngol jong anom e, taona jong anom e, langkhat a vachoi la sa jong anom e. Hijongle nitin hinkhoa eima kiletsahna, eima tahsa phe a thina hi ahah pen ahi. I thi jou teng le lhagao a i hal diu ahi bou e. Thupeh 10, Ten Commandment chu sim leu hen, abul a pat a li gei khu Pathen toh i kikah ahi sopite ho. Pathen dang kei tailou na neilou ding, milim na hou lou ding. Pathen toh kikah ahi chu. Choldo nikho Pathen na nit ding. Pathen toh kikah ahi nalai chu na. Li ahin sei a, abana pat a khu. Gup sese khu. Pathen toh i kikah ahi talou a, mihem toh i kikah ahi ta chu. Na sopi toh na that lou ding, na guchat lou ding, ti khu tampi ahin sei chu. Ipi dinga thupeh 10, Pathen thupeh 10 la khu li toh Pathen, li sese khu Pathen toh i kikah ahi a, gup khu mihem toh i kikah ham iti a le. Lhagao hinkho a tamjo hi sopite, mihem toh i hin dan kikah uva kingam e. Mihem toh i hin dan kikah a damlou teng le Pathen toh na kikah chu damlou ding ahi. Tun lhagao mi hin kating, tao tao hin kate, Pathen thu in kimang kimang jongleng, mihem toh ka kikah hi kavet louva hi ahile sopite ho. Pathen mitmu a san thei lou ding. Agil agil e. Jou teng le lhagao hinkho hi Pathen toh kichamna i nei pou le, i pengthah pou le, apha ahi tin gel pou te. Gul bangin ching thei un. Vakhu bangin nunnem un. Ati ahi. Na chu lhagao a zalen tah in hing e iti uva ahile, tahsa phe ngaichatna jo ding. Lhagao a i ga doh ding. Hichu nangho chonsetna lama thisan kigel un lang, chonphatna lama Christa Jesu a hingin kigel un ati hi. Sopite ho, kei jong kalhing poi, kabol khel le kasukhel le kachonse. Hijongle hilai mun tah chu Pakai in eikou ahi. Hilai mun tah chu eisudih ahi. Nang jong hilai mun tah chu Pakai nasudih nom ham? Tuni khoa i boina problem tampi hijongle, sopite, i natnau vang hi tahsa phe natoh a i hin jeh uva hi lhagao a i hal thei lou ahi ti hi Pakai mina kaseidoh ngam ahi. Lhakhat hoiten hiche na practice in. Taona kiman in lang nahina hi phatah a Pakai angsunga sunglhan lang, kikholchen lang, kipelhan lang, hiche kingaitomna hinkho lhakhat mang ta lhagao a nahung ga doh. Lhagao a nahung ga doh teng le hicho chu thi ding ta chu. Na jo thei ding ta chu. Na thisah jing jing thei ding ta chu. Hilai na tha vang le ti khatvei tha bana hi chonset ngaichatna feeling kinei talou ding chu chu seina hilou chu. Na tha jing uva le, i tha jing, i tha jing tile, athaneina chu lhom hita chu, alhom tile, i lhagao joh chu hat ji ahi na. Na chu lhagao thu Pathen thu kiti chu, Jesu Christa na tahsan le vangam na kai ding, chonsetna na bol a le, meidil na che ding, ti ho hi lhagao hinkho hi kihil thei talou chu. Lhagao hinkho nasatah a tahsa phe a chonna jong hi apoh ahi. Pha ahi chu. Na hi, tu khang nunung le phat nunung a hi, Satan in hi manchah ding, manchah ding pen mi toh kahin sei nom in, phat hin khum kha tang kate. Tu phat nunung a hi, Satan in hi manchah ding, manchah len pen khat chu thu ahi, sopite ho. Hiche thu a hi Jesu Christa ana kisun, ahilou le, ana kidou a, attack ana kibol ahi. Ahilouna kihouse a, ahilouna kingoh a, ahilouna kibol a, thu ngen ngen hi chu. Henge Jesu Christa chu abeng uve, avo uve, achum uve. Hijongle athu tampen chu thu hi chu, oimona thu hi chu, sapsetna thu hi chu. Tuni khoa jong hi, insung thu hihen lang, khosung thu hihen lang, gamsung thu hihen lang, oimona thu hihen lang, ihilouna kingohna thu, thu hi Satan in manchah ding. Na chu Pathen thu a na din le hiche chu na jo ding, kigot tup phat le tai. Achom kim pen a kasei hi, thu hi ding. Hiche thu hi iti na ja dem, lungthim a nan ja ding. Ocheng a na ja pha jong minte, lungthim a kati teng le, sopite ho. Na chang a na um thim pen hihen lang, iti pen hijongle, khat in na seisetna na ja son ding chu Satan in abelapna ahin koi ding ta chu. Na hin til ding ta chu. Ja na seiset, hiche abol, hiche hi khati khati. Ahung kilah teng le na lethuh nom ding ta chu. Hiche thu ho hi i hin donbut teng le chun, donbutna i hin nei teng le chun, offensive i hin nei teng le chun, i lhagao level hi kisulo hi ta chu. Sopite, lhagao a kidim thei, kilhom thei chu. Pathen lhagao chu bottle khat na, ahilouva le, lhom chekhat um ji a tamtah um ji tina hilouvin na. Tahsan chate sung uva Pathen lhagao i hansan nau, i kisun nau hi nem ji thei, sang jong sang ji thei ahi. Thu hi nasatah a Satan in ahin manchah ding ahi. Mang jong amangcha jing in ahi. Hijeh a chu Christa ahouset nau chu po hitin kulpi pam lama thoh u hite ati chu na Bible a chu. Ama chu khonunga kinepna loupi tah aum jeh chun Jesu Christa hiche housetna ho chu athoh lhum kei ti chu. Hiche thu chu athoh lhum kei ti chu. Na hi ocheng kiti mong mong a hi i kipal lou ding, thu a kipal lou chu nunnom e ti chu Bible in na. Eima lunggel kingaisetna thu hung intin, melmapa kona thu hung intin, hiho jouse ocheng le thu lah hi Pakai na o hiche hi mo tia i hol thei u ngai jin ahi e. Anina a thilsem. Tuni nung le phat nunung a Pathen chate hung lhuhna ding le hung kipalna ding thilsem. Hiche jong thilsem khat ahi na. Hiche jong thilsem khat, hiche jong thilsem khat. Mu thei a thil kisem popo Satan in manchah ding ahi. Vannoi khantouna thilsem jong Satan in amanchah ding ahi. Tunia i khut vai choi jong hi Satan in amanchah thei ahi na. Na chu thilsem in amanchah ding. Amang jong amangcha in ahi. Solchah te a chu vetna le Israel chate chu athilsem uvin alunglhai uvin alungmong tauve ti chu, athilsem, akhut sem uvin ti chu. Tunia vannoi mi tamtah akhut sem a vamang ta chu. Akhut sem a ngol ta chu. Thilsem in kisuboi pou te. Roma chu ipi asei em tile, i ngailu pau, i hahsa pau Jesu Christa vang, hicheng thu jouse chu ngaiga jou ihiuve ti chu. Khatvei simdoh mong mong inge kate. Rom Bung 8, chang 37, 38 hin simdoh inge kate. Ahinla, eingailu pau vangin, hicheng thu ahin, eiho galjou sanga galjou ihiuve. Avel in sei kit inge, ahinla, eingailu pau vangin, hicheng thu ahin, eiho galjou sanga galjou ihiuve ti chu. Thu chu nang sulhu dinga hung ahi, thu hi nang tilkhou dinga hung ahi, na hinkhoa hi thu toh kivop ahi na. Hijeh a chu kei jong thu a kakipal got ji teng le hin, hiche Bible chang eitilkhou ji ahi. Hijeh a chu hiche Bible chang kalungthim a, oimona thu hen, lunghanna thu hen, ipi thu jongle, thu hung teng le, o, hiche thu, hiche ho thu jouse chunga keima galjou kahitai tia hi, kakilah jia, kakipom jia, kajo thei ji. Ipi thu hijongle, hiche sei ta chu, hicheng thu ahi ti chu, thu jouse agop hita chu. Pathen thu tailou, thu dang kisuhboisah pou te, o. Hiche thu ahi, anina a, ajeh chu i Pakai Jesu, i Pakai Christa Jesu a Pathen ngailutna kon chun thina, hinna, vantil vaipo pipu, tulai thudol a hijongle, khonunga thu hijongle, thuneina hijongle, chung le noi hijongle, thilsem imachan eikhen theilou ding u ahitai ati chu. Thilsem, ijou a sei ta, khutsem, thilsem hin eikhen theilou ding ahitai ati chu. Thilsem kiti poupou in eikhen theilou ding ahitai ati chu. Hiche mitheng Paul in dettah a tahsan hi. Nang jong natahsan ngam angai je. Tahsan a nakisan angai je. Ajeh chu hiche hi imatih chan a Satan manchah hi. Thu le thilsem hi sopite ho. Satan in jong aumlou amanchah ahipoi. Eden hon a chu ipi amanchah am, Pathen thilsem chu amanchah a, mihem asuhlhuh hi chu la. Achom bile aman manchah anei a, Adam le Eve chu aga lhep ahipoi. Sopite ho, Pathen thilsem mu thei mama in lhep ding ahi. Thu hin man ding ahi. Tuni kho a khutsem maimai khat, thu ho ahi, ahiloule thu le thilsem ahi, kipal lou ding Pakai in eidei chu uvin ahi e. Eikhen theilou ding ahitai tia dettah a katahsan ahitai ti chu. Hiche ipi asei nam tile, hiche thilsem hi ahi, thum dan chu thilsem khat chu kipalna thei ahi le, kabol jongle Christa toh eikhen lou ding atina hilou chu. Hethem uva. Hiche thilsem a chu, hiche thilsem chu Christa toh eikhen thei ding ahi a. Hiche chu kabol a, kaneh a, thilsem iti teng le neh le chah jong hop ta chu na. Hichu kaneh a kadon jongle Christa toh eikhen lou ding, ajeh chu kapengthah na hiche in akhen thei lou ding ti lang ahilou chu. Ngaicha jongle hiche thilsem vang hin eikhen thei ka, eitohkha thei mong mong lou tai tia tahsan jo kha sei ahi o. Na chu thu le thilsem a hi nasatah a ikiven u ngai. Tuni kho a thu a kiveng thei te, nitin a imu, ikhut a choi mobile phone, nitin thu gal le tol thu hen lang, kinah kibouna thu hen, koimona thu hen, lunghanna thu hen lang, ipi jongle, sopite ho, hiche jouse a kona hi, galjona hi Pakai khut a umin, chutile thilsem ho jouse a jong hi, Pakai angsunga kipalna inei lou ding apoimo e, ti chu iseidoh nom u hin tin, tujan phat na kasei nom tampi um jongle, hichan a chun kumkha tang kating, sopite ho, itahsa pheu ngaichatna hi nitin a, Lhagao Thenga, tha aum ji tengle, imaicham itahsa uva hi na, Rom bung 12 chang 1 na chu. Nati pumpiu chu Pathen peuvin ati chu. Nati bah jouse chu Pathen peuvin ati chu. Peh ding lah lah hiche chu, peh ding thupi pen ahi. Hiche maicham chunga chu sopite ho, naphe ngaichatna chu hal vamvam tile Pakai lunglhai ding, mei chu kong jing jing ding, taona mei nati ngai. Mei khu ivetna hi ahile, Thing kiti chu na, at least thum beh kiti chu. Kiti a meikhu kong hi chu. Tua hi meikong Christian hi talou va, meikhu Christian kitam ta chu. O, ana kong hijongle, amit phat na khu khu jeng kong doh thei lou na. Hijeh a i natnau hi choi hi. Hijongle O Pakai, neipeh na meikong, neimut kong kit in. I kon doh kit theina chu maicham muna chu nahinna chu nahal ngai. Hiche chu maicham ache ding dan. Lhagao hinkho akon ding dan hichu ahi. Pathen in athu ibonchauva dingin phattheiboh piu hen lang. Conduct pa phat, khutna, phat jouse kahin pe tai.